Alor, nou, biensir, get bann rekomandasion ki'nn fer. Nou finn deza demann a tou bann minister e bann institision konserne ki, an seki konsern bann parti ki konsern zot, zot donn zot bann views, e osi, biensir, zot dir ki bann deza bann aksion ki'nn pran ou ki deza ankour, e osi par rapor a bann aksion ki kapav pran alavenir. Tou sa bann pwin de vi la, nou pou gagn li, parski nou ti met enn deadline vandredi, le 17, setadir demin. E biensir, alaswit de sa, nou pou ena bann lezot diskision o nivo di komite ministeriel. Nou finn met sir pie enn task force ki pou koordinn le travay e pou rann ankor plis efisian bann lanket ki pou fer. Sa task force la, li pou prezide par le direkter de l'ICAC e li pou konpran le direkter zeneral de MRA, le direkter de la FIU, le komiser de polis, le Deputy Solicitor General e le direkter de Integrity Reporting Services Agency. Lanket pou konsern tou bann non ki finn mansione dan le rapor, dan bann anex o rapor, pou konsern osi bann non ki'nn mansione, me ki'nn dir ki a se zour pa'nn reysi gagn sifizaman dot informasion pou ki lakomision kapav fer so lanket. E biensir, li pou osi konsern ninport ki ka ki an kour de rout, sa bann lanket la kapav amene a ankete, sirtou par rapor si trouv ki posibleman ena bann ofans ki'nn kapav komet. Sa task force la, nou pou met li sir pie tre, tre vit. E biensir, nou le ki bann lanket kapav koumans fer dan le pli bref dele. Mwa, mo kapav dir ou, le gouvernman, nou kapav dir zot, ki se avek boukou deleman dadsou ki nou kapav reysi fer sa bann sezi ki'nn fer la. Mwa, mo kone ki manier ena bann ofisie ki'nn travay zour e nwit, ki vreman ena enn langazman e ki dedicated e ki onet sirtou, e ki'nn riske zot lavi mem dan serten nonb de ka. Inn riske zot lavi pou nou gagn zisteman bann rezilta ki nou finn trouve. Donk, a se zour, mo pa kapav dir pou lavenir, a se zour, mwa, mo kapav dir ou Ena pa mal bann ofisie ki fer zot travay bien. E mo kapav dir ou enn lot kiksoz osi. Sa bann ofisie la, zot inn gagn enn kouraz extraordiner, parski zot, zot kapav temwagne ki, kontrerman a lepase, zordi ena enn volonte, ena enn determinasion politik pou mat lamafia de ladrog. Selman, sesi di, evidaman, momem, mo'nn deza dir dan lepase ki finn ena kelke ofisie ki'nn al kont lalwa zotmem, e ki, evidaman, nou pa pou tolere bann aksion finn pran, e kot etablir kot ena bann pourswit, evidaman, aksion pou pe pran. Si zame inn ena disparision, mwa, mo pa kone. Nou pe dir ipotetikman, si finn ena mank, pou bizin explike, pou bizin fer enn lanket kouma inn ena mank. Me evidaman, si ena dimoun ki responsab, ki alabaz de sa, me nou, mo totalman dakor ki bizin pran aksion. Mintnan, si li enn eleman de l'ADSU, si li enn eleman de enn forensic office, oubien si li enn eleman de whatever it is, me evidaman, nou pa, kouma mo dir, zero tolerans e nou pou dir ki bizin pran aksion ki bizin. Anfin, nou dir ki a bann institision la, zot get zot bann top officers e bann seki meyer e san repros pou ki zot form parti, donk, de sa investigating team ki pou ena e kot pou ena sa koordinasion la. Mo ena enn lopinion personel lor tou seki inn mete dan le rapor, mo kapav dir. Selman, evidaman, li pa apropriye pou mwa, mo donn mo lopinion personel, sirtou ki mo pe prezid momem enn komite ministeryel e mo le ki tou bann manm, tou bann kamarad de sa komite la, zot kapav donn zot pwin de vi. E kouma mo dir, nou le gagn osi le pwin de vi de bann dimoun ki o nivo de bann institision konserne, ki osi zot pwin de vi. Lerla nou ava, sinon li pa pou realize, li pa pou apropriye ki mwa mo donn enn lopinion, e sertennman, lopinion, mo bizin dir, lor sa bann zafer la, mo preske sir pou ena kanmem diferan lopinion. Me li arive, me, anfin, nou pa dan enn sistem kot, kouma dir, mwa, mo, kouma dir sa, Kim Jong-un? Non. Nou dan enn pei kot sakenn, okontrer, mo apresie lopinion de sak kamarad, e, be, ikonpri mo lopinion osi. Evidaman, nou va diskite. Non, l'ICAC pa zwir de lestim de lopozision. Sa mo kapav dakor, me pa de boukou de Morisien. L'ICAC pe fer so travay, li an tout indepandans, e mo kapav asir ou, mwa, kom Premie Minis, mo pa gagn okenn kontak, okenn koneksion avek l'ICAC, sof si ena zisteman bann zafer polisi, kot pou desid lor kouma nou pe fer la, pou met sir pie le task force. Evidaman, lerla nou bizin pran zot lopinion, pou kone ki zot stand. E dayer sa osi, mo pa fer li mwa, personelman, mo fer li atraver le Secretary to Cabinet. Donk, lopozision kone, mwa, mo pe konsantre lor le travay. Seki inn mansione dan le finding. Bon, sakenn kapav analiz sa bann finding la. Sakenn kapav ena so prop lide. Mwa, mo pou prefer les lanket fer e apre nou va gete ki ena. Me evidaman, mo bizin dir, sa fer mwa, evidaman, ki li pa agreab ki inn mansionn trwa manm de mo parti o nivo di rapor. Sertennman ki li fer nou enn sertenn tor.